Amahoro y'Imana kuri mwese, mbahaye ikaze kuri Ekato TV, umuhora wa televiziyo menyeshamana ikorera ku mbuga ngurukana bumenyi. Nkaba mbanje kubipfuriza umwaka mushasha mwese, umwaka w'amata n'ubukijyo. Nkabandi Patiri Jean Marie Hakizimana. Uyu munsi mu buryo bw'amashusho nshimye gukora kiganiro kugira ngo mbipfurize umwaka mushasha mwese, mwebwe mwashimye gukurikira uyu muhora wa televiziyo mu yindi mihora myinshi cyane ikorera ku mbuga ngurukana bumenyi. Abashimye mwebwe mwese mwagize uwo mutima kudukurikirana. Nkaba ndabipfurije rero umwaka mushasha, umwaka w'amata n'ubuki, umwaka w'amagara meza, umwaka wo kuroranirwa mu buzima no mu bikorwa byanyu bya misi yose aho umwe wese aherereye. Nkaba ndabipfurije rero ko muzogira uyu mwaka w'ubuzima bwiza kuri mwese. Birashoboka ko wararangije uyu mwaka bitameze neza, ariko ntiwihebure kuko hejuru ya byose hari Imana mushobora byose, Imana idukunda, Imana ihindura ubuzima bw'abantu, Imana ihindura amateka y'abantu. Kwa kabiri tuje kubamenyesha ko abo kera tugiye gutangura gukora ibiganiro menyeshamana mu buryo bw'amashusho eka bijanye kandi no kwemera. Baba bizodufasha mu gutera imbere mu kwemera, eka mbere binadufashe gutera imbere mu bunwanyi bwacu n'Imana. Nkaba ndabatumira rero kuzodukurikirana imisi yose kugira ngo uyu muryango wacu wa televiziyo iyende itera imbere. Mbere tukaba dutekanya no kuzoshiraho uburyo bw'uko muza muradushikiriza ibibazo bijanye no kwemera kugira ngo tugende turabitorera inyishu. Nkaba ndabifurije rero kuzoranirwa mwese, Imana ibahezagire. Ciao ciao.